sebenarnya Thomas Madilis itu punya kesalahannya akang dudu di mana. Jadi, untuk mas katong keluarga itu seng ada merasa malu terhadap tindakan Thomas. Karna katong keluarga berpikir bahwa Thomas itu bukan seorang korupsi, perkosa, apa, narapidana narkoba, atau membunuh. Dia itu penyalahgunaan sosmed, kalau menurut apa yang dikatakan oleh TNI Polri, begitu. Katong seng memaksa. Mau membantu Thomas, terima kasih. Tidak membantu Thomas juga, terima kasih. Tuhan memberkati. Artinya keluarga. Iya, beta sebagai ibu kandung dari Thomas Madilis, bahkan beta punya keluarga, yang mana katong sudah tahu bahwa katong punya anak, atau beta punya anak Thomas, terkait sekarang ini dia kasus penyalahgunaan, apa, sosmed. Yang mana dia punya postingan itu ada membuat ketersinggungan untuk TNI dan Polri. Begitu. Jadi beta punya anak itu sudah ditahan dari hari Sabtu, hari Sabtu kemarin. Ada, beta dari selaku orang tua dan dari pihak keluarga Madilis, tidak menyalahkan siapa-siapa terkait penangkapan itu. Karena katong berpikir bahwa apa yang Thomas buat, berarti dia harus tanggung jawab. Dan katong punya anak juga diambil di rumah, bukan penangkapan atau dikejar-kejar polisi. Itu salah satu kebanggaan juga dari beta selaku orang tua dan keluarga, bahwa beta pung ana itu bukan sistem seperti buronan yang setelah bikin kesalahan, terus harus dikejar-kejar oleh aparat pemerintah, gitu. Kalau untuk masalah prosesnya, silakan dia berproses. Karena dia berani berbuat, dia harus berani untuk tanggung jawab. Karena dia seorang laki-laki. Dia, maksud beta itu, kalau memangnya dia tahu bahwa dia salah, dia harus langsung menyikapi apa yang memang dia tahu bahwa dia bikin salah. Dan beta merasa bahwa seseorang itu kalau dia sampai kasi nae postingan di FB, berarti dia punya alasan. Dia punya alasan kenapa dia kasi nae. Jadi beta mohon tolong menyikapi apa yang beta punya anak punya postingan itu. Coba tolong ditelusuri bae-bae dolo bahasanya itu. Pertama, katanya, ada ketersinggungan dari TNI Polri terkait, apa, unsur mungkin ada kebencian, unsur kebencian. Beta mo bilang bahwa katong ini manusia. Beta punya ana manusia, bapa-bapa TNI Polri manusia, beta juga orang tua ini manusia. Katong bukan Tuhan atau malaikat yang bisa lain, tau-tau laeng punya hati. Jadi kalo memangnya beta punya ana punya salah, tolong bilang letak salahnya itu di mana. Tolong bapa-bapa, beta minta tolong, beta selaku orang tua, beta minta tolong. Tolong kasi penjelasan untuk beta dan juga keluarga, bahkan semua, apa, orang di itu, di dunia entertainment ini bahwa sebenarnya Thomas Madilis itu punya kesalahannya akang dudu di mana. Masalahnya katong juga resah, katong keluarga resah, bahkan masyarakat lain juga resah, karena Thomas itu diposting, dikasih ultimatum itu 10 tahun penjara. Betul dia melanggar undang-undang, apa, terkait undang-undang IT, penyalahgunaan sosmed, maksudnya begitu. Jadi, untuk mas katong keluarga itu seng ada merasa malu terhadap tindakan Thomas. Karena katong keluarga berpikir bahwa Thomas itu bukan seorang korupsi, perkosa, apa, narapidana narkoba, atau membunuh. Dia itu penyalahgunaan sosmed, kalau menurut apa yang dikatakan oleh TNI Polri, begitu. Jadi, katong cuman bisa berdoa, Tuhan memberi hikmat untuk TNI Polri, untuk Bapak Presiden, Bapak Gubernur, Bapak Bupati, dan semua orang yang bisa mau untuk mendukung Thomas dengan Thomas punya hal tersebut. Katong seng memaksa. Mau membantu Thomas, terima kasih. Tidak membantu Thomas juga, terima kasih. Tuhan memberkati. Artinya keluarga menganggap juga ini bukan merupakan sindiran, bukan? Beta selaku orang tua dan keluarga tidak merasa itu sebagai sindiran. Tidak ada sama sekali. Makanya beta bilang, beta punya anak itu mungkin dia pas nae postingan itu, dia ada alasannya. Coba bapa-bapa simak itu, kata pala dan cengke, sagu, itu katong orang Maluku punya hasil. Seperti beta punya anak punya postingan itu, coba, coba, coba disimak bae-bae. Apakah Ibu sudah tanya alasan dia di... Beta seng kasi bicara dengan beta punya anak kamareng. Oke. Beta bicara deng beta punya anak itu sepintas saja. Tapi beta seng mau untuk beta berpikir bahwa beta diwanti-wanti oleh petugas bagitu, beta seng suka. Karna beta tidak pernah, apa, skongkol deng beta punya ana bahwa ose musti bagini, ose musti, seng ada. Beta seng ada punya, apa, punya inisiatif yang seperti itu. Oke. Beta mau kalo dia salah, dia berproses. Dia seng salah juga, dia harus berproses. Gitu. Artinya di sini, Ibu berpikir, apa namanya, ini hanya sekedar kritikan dari Thomas. Iya. Nah, apa harapan Ibu? Beta berharap, pihak TNI dan Polri. Iya, beta berharap bapa-bapa TNI, Polri bisa menyemaki beta punya ana punya postingan itu. Lalu bapa dong sebagai aparat negara, sebagai pengayom masyarakat, pelindung masyarakat, beta minta tolong. Tuhan sa bisa kasi maaf Dia pung umat, apalagi bapa-bapa yang sama-sama manusia deng katong. Beta cuma bisa bilang itu, berharap. Beta minta maaf, beta minta maaf, beta dan beta punya keluarga minta maaf untuk bapa-bapa TNI Polri. Apabila beta punya ana punya ada bikin kesalahan, beta minta maaf. Berulang kali beta minta maaf. Beta minta maaf, bapa-bapa tolong maafkan beta punya anak. Terima kasih. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.